جينيرال حسن كيف لا مارين من بعد وين راح من بعد راح لدي سي اس خدا في ديريكسيون سونترال دو سيكوريتي دارمي من بعد الى غوجوال لونتي تيروريزم في التسعينات خدم في لونتي تيروريزم الى تي ميم بليسي دون ان باراج في ولايه تاع بليده مور سا بليسيو 93 يحق خرجوهم من الجزائر خرج من الجيري بعثوه ميسيون راح وين راح السنغال راح المالي راح النيجر راح للتشاد الى ترافاي دون بي دو ساهل سي بور سا كي ولا يعني الى ميم في لونغولا الى في لونغولا في زاني 90 راه تي اوتر 93 من 93 ل 99 ما كانش في الجزائر كيفاش كان الشوفر تاع بوتفليق كيف كان الشوفر تاع التوفيق سيت ما كانش في الجزائر كان في المالي والنيجر والسنغال كي خرج كي ولا في 99 كونت لي ريفينيو 1999 الى ري انتغري لونتي تيروريزم باسكو الى اكي بوكو ديكسبيريونس ا ليترونجي اي سي بليسي ان انغولا اي سي بليسي ا بليدا الى دو ليكسبيريونس 2005 جاتهم اون ايدي قال لك لازم نديرو اون نوفال اونيتي ديليت اي سي لوي كا بروبوزي سيت ايدي مع التوفيق دايروا سكون ابل لا سكورات pour ce qui m'a dit comme PNL, pour se spécialiser dans les infiltrations, pour se spécialiser dans le travail du renseignement sur le terrorisme. Parce que chaque fois, les groupes armés Sahel, etc., ils étaient un peu visionnaires. Ça a été une très bonne idée, mais avec tout ce qu'elle implique comme problème, etc. Maintenant, خدام jusqu'à 2013. 2013, d'où le machin. Voilà, parce que le général Hassan, il n'a pas de problème. مع بوتفليقة و قايد صالح اللي تما باسكو يفولي شونجي توتالمون لوغانيزاسيون قايد صالح فولي روبروند لو سكورات و يديها عند ليطا ماجور ولا ما تفهموش زيد العهدة الرابعة هي اللي تقبت و هي اللي صرات يعني اللي على كروز على كخيي اون دو فيغيتابل ديفيزيون سان دو ريجيم الجيري لو ريجيم الجيري تفهمو ا توجور او تروا بول ليطا ماجور دو لارمي لا بريزيدونس اي لي سيرفيس دو رونسانيومون الى توجور سورفيكو كوم سا À partir du moment où le régime algérien, il y avait un pôle ou deux pôles qui voulaient bouffer le troisième pôle, tout le régime a été déstabilisé. C'est pour ça qu'en 2019, on a abouti à une crise totalement structurelle. Le régime algérien a fin de vie. Où il y a Gaïd Salah, il a trouvé le terrain facile pour s'y dire. Gaïd Salah, il y a un mouvement où il habite le pouvoir. Je t'ai dit comme ça. Gaïd Salah, un mouvement. هو حاب يطلع في البوفوار داير لا بروف في التسعينات كي داروا اليمين الزروال مينيستر دو لا ديفونس ناسيونال هذاك الوقت قايد صالح ما عجبوش الحال هذاك الوقت قايد صالح كان حاب يدي هو البوست او ديبي زاني 90 باش فهموا مليح قايد صالح توجور فولو البوفوار سي سا لا ديفيرونس الى توجور فولو دوفونير ان نوم امبورتون le pouvoir algérien qui était ministre de la défense nationale en 1993 par le haut comité d'état Yamin Zerwel هذاك في 93 واش يقول قايد صالح لواحد الديبوتي de la région de Betna qui واش يقول له يقول له علاش ما خيرونيش هنايا زيد quelques années plus tard mort 2011 mon les événements de janvier 2011 يعني le fameux qui peut être les émeutes à Bab el Oued ou les émeutes à Tipaza بعد كي ولات les fameuses émeutes حب يقول لهم لي زيموت دو سوكر دو لويل الوغ فينالمون سيتي دي زيموت دي الجيريان بور لا ديموكراسي بور لا ليبراسيون دو شون بوليتيك اي لو شانجمون ديموكراتيك كو شافين عليهم لور دا او كونسيل دو سيكوريتي كي ايتي اورغانيزي بار بوتفليقة بوتفليقة قال لهم انا جو نفو بلو فوار لي جوندارم اي لارمي دون لي رو ما نزيدوش نديرو الغلطات اللي داروا في لا كابيني في 2001 سينو تعاود صانا كحلة قال لهم جو فو كو لي بول كو لا بوليس كي سوكوب دو لوردر بوبليك et qui s'occupe de la gestion de ces manifestants. Moi, je suis le non, monsieur le président. Je ne suis pas d'accord. Il vaut mieux que l'armée reste toujours, intervienne toujours. Donc, Gaïd Salah a toujours voulu avoir la main sur le pouvoir. En 2013, en juin 2013, n'importe quelle date, là, que vous pouvez vérifier, jemaa, que vous pouvez vérifier. Gaïd Salah a le Val de Grâce. Ce qu'on ne sait pas, parce qu'il y a eu des images de Gaïd Salah Val de Grâce, il y avait des images, c'était en juin, le 12 juin 2013. Mais, avant, il n'y avait pas que Gaïd Salah qui était là-bas, il y avait Sellal qui était là-bas, les chevaux, même Général Taufir, qui était là-bas, je l'ai plusieurs fois. Lors d'une rencontre à Troyes, et ça c'est l'histoire qui devrait. Je veux dire, on va écrire un livre, on a fait Algérie Part. Nous allons écrire un livre, Yajma'a, pour raconter tout ça. Lors d'une réunion à Troyes, Ben Taufir,
Gay Salah ou Bouteflika? Toufik Kalou, vous ne pouvez pas terminer, monsieur, votre quatrième mandat. Il vaudrait mieux préparer dès maintenant le changement, et la succession, etc. pour le bien du pays. Où est-ce que Gay Salah? Il va à la réunion avec. Non, monsieur le président, nous terminerons le chemin ensemble. C'est pour ça que Bouteflika s'est attaché à Gay Salah. Gay Salah s'est attaché à Bouteflika. Ils sont devenus réellement inséparables. Inséparable. Donc c'est des gens qui voulaient absolument rester le duo au Bouteflika Gay Salah. Même pas Gay Salah, il a profité de la maladie de Bouteflika et ça a donné ce que ça a donné. Ça a donné ce que vous avez vu tout à l'heure. Une fois que le DLS a été totalement éliminé, une fois que la Skorat a été pratiquement reprise par l'état-major de l'armée, une fois que tous les officiers d'état général te verront, une fois que tout fait Kharjor à partir de 2015, fin 2015, l'homme fort, le seul pôle, il n'y avait que deux, ils ont éliminé le pôle du DRS, il n'y avait que le pôle du général Gay Salah, l'état-major de l'armée, la présidence. Même ben, 2016, la présidence tenait encore, 2017, Bouteflika Zad Mourad Tartabga, où il est la guerre directement, Ben Saïd Bouteflika ou Gay Salah. Même ben, Gay Salah, Saïd Bouteflika, Gay Salah, il a eu la chance de sa vie, il a eu l'affaire de la cocaïne. Il y a eu l'affaire de la cocaïne. L'affaire de la cocaïne, c'est elle qui a permis en été 2018 à Gay Salah de placer tous ses hommes et de devenir l'homme le plus fort. Il a limogé tous les chefs de légion. Le premier chef de légion, Chentouf, la deuxième légion, Saïd Bey, Omar Abdelazar Sharif, Omar Mened Nouba, Omar Nahagay, Omar Nahalhamel, etc. Mumbad, il a placé tous ses hommes à la tête des chefs de légion. Il a placé Belkser, Ghalib Belkser, à la tête de la gendarmerie nationale, où il est Rab l'Algérie, Rab al-Jazair. Réellement, Rab al-Jazair, le dieu de l'Algérie, ce n'était plus le général Taufir depuis 2016-2017. Et à partir de 2018, Gay Salah, il est devenu réellement Rab l'Algérie. Ce qui lui a permis, en 2019, profitant du Hirak, il a destitué Bouteflika très rapidement, ce qui était légitime, et d'ailleurs ce qui était préconisé et appelé par les Algériens. Même ben, Gay Salah a instauré son véritable pouvoir, son nouveau système, un système qui dure jusqu'à maintenant, un système directement, jusqu'à maintenant, jusqu'à maintenant. Bon, Gay Salah met, fin 23 décembre 2019, lui il est mort, mais son système est en train de survivre. Même si les hommes de Gay sont partis, les mêmes pratiques sont là. On doit combler les mêmes pratiques. راح لشخم لا سونسور مازالها راح علي اكروم لارمي توجور جيري دون اون توتال اوباسيتي راح تو لي زون راح واسين بو عزة مازال لي زاريستاسيون مازالهم من اليوم كاين حكموا لي زاريستاسيون تاع الحراك ورفضوا واحدة مرا في وهران مع بنتها في عمرها 7 سنين rien n'a absolument changé parce que l'homme qui a pensé ce système l'homme qui a militarisé tout le régime algérien il est certes mort, mais les pratiques sont tellement enracinées. Sid Hakim l'armée depuis plus de 15 ans. Vous savez ce que c'est que diriger l'armée pendant plus de 15 ans? Ça veut dire que il a formé, il a eu tout le temps nécessaire d'appliquer, de mettre en place son clan et de ramener ses hommes et de devenir, depuis 2014 jusqu'à 2019, chef d'état-major. 15 ans. Et yani, l'armée, khayitha ou l'ikhdna qui m'aibou. Naturellement, le mal de l'Algérie, c'est pas que Gay Salah. Naturellement, le général Taufik et Mahdou ne sont pas des tout miel, tout sucre. Naturellement, la balish, elle a Hassan, elle a sraq, da ou la malabalish, elle a une hki comme mouch sraq. Flafat à général Hassan. Qui fait chelka rohouf l'habs, ou c'est la lakata skorat, ou c'est la lakata les domiciles, la lakaya le fantasme, la théorie du complot, l'assassinat de Bouteflika dans l'aéroport militaire de Boufarik, la résidence présidentielle de Zerada. Moi je vous raconte les faits. Après c'est à vous de juger, c'est à vous de faire votre propre lecture. Moi je défends personne. Anna liyak, anna mustarash bion gah, anna aslam l'habom shgah. انا ما تلاقيت بالتوفيق ما تلاقيت بقايد صالح الله يرحمه ما تلاقيت مع عسل ما نعرفهم ما كنت معاهم البقلاوه ما كنت معاهم البقلاوه ما ما ما, ما, ما نسبتهم
Moi, ce que je veux, c'est que les Algériens accèdent à la vérité. Moi, ce que je veux, c'est que je veux que dans mon pays, lorsqu'on juge les gens, on les juge sur des bases légales. On ne les juge pas par des procès préfabriqués. On ne les juge pas au nom de la vengeance. On doit les juger au nom, au nom du droit, au nom des principes du droit. Oui, jugeons Toufer. Oui, jugeons Hassan. Oui, jugeons Wassini Bouazza. Oui, jugeons tous les généraux algériens. Mais avec une justice équitable, avec une justice sérieuse. Il faut condamner les gens pour ce qu'ils ont fait, pas pour des choses imaginaires qu'ils n'ont pas faites. Parce que quand tu n'es pas juste, l'injustice a oué de dora alik. Est-ce que l'Algérie te bête? Combien de généraux sont entrés en prison? Plus de 1200. Mais c'est 1200 généraux, il y a des dizaines plus 1200 d'officiers. Depuis que le pays est dans une situation d'instabilité, parce que peut-être 2015, la quête les emprisonnements. Le général Ben Hadid, etc. Il s'est passé beaucoup de choses après. Qu'est-ce qui a changé? Qu'est-ce que ces emprisonnements arbitraires ont ramené en termes d'évolution politique, en termes de démocratisation à l'Algérie? Rien. Il faut juger les gens selon des dossiers, pas selon des affinités ou là des hostilités ou là selon des trucs instinctifs ou là. Les mnebnou, daoula. L'hikaye d'un général Hassan, qu'est-ce qu'elle prouve? Elle prouve le makesh daoula. Kayna hukm isabat, kayna hukm, yana adna nidam, n'amanesh daoula. Nous avons un système, mais nous n'avons pas un état. C'est quoi la différence entre un état et un système? Un état, il a des institutions qui sont homogènes, qui fonctionnent telles qu'elles sont, avec leurs propres règles et des règles établies, acceptées par la communauté. Un état, il a un contrat social avec sa population. Ce n'est pas le cas de l'Algérie, c'est un système. Je dis un système. Un système, c'est un groupe de décideurs qui dirigent un pays selon leurs intérêts, selon leur agenda. Ça, ce n'est pas un état. انا ما فيها دخلوا حسن الحبس باسكو كان عنده مشاكل مع حسن غدوه ان شاء الله خرجوه بانك حسن اللي هو في البوفوار يعاود يدخل في الحبس الناس اللي كانوا ما كان يفاس فونجي اي سي ليترنيل روتور عيط لها فريدريك نيتش لو غران فيلوسوف المون لا تيوري دو ليترنيل روتور اي نو سوم اون الجيري دون ان ايترنيل روتور دو سو ديفلوبمون كوم نو نافون با كونستروي دي انستيتيوشن كوم نو افون كان سيستيم اي با ان ايتا كوم نو فونكسيونمون نو فونكسيونون اونيكمون à la vengeance, selon les critiques, selon les intérêts de notre, du clan, pas selon l'intérêt général, on ne pourra jamais se développer. Et c'est pour ça que le changement est plus que jamais nécessaire. Mais le changement doit se faire dans la vérité. Mais si dans le mensonge, Hagda, mais si dans le mensonge, mais si dans le khorté, mais si dans la manipulation. يقول يا جنرال حسن سرق حاسبه جيب لي لا بروف جيب لي البرهان اون انكيت سيريوز بصح باش تدخلوا الحبس وتقول له بلي انت حبيت تقتل بوتفليقه وبلي انت ما عطيتليش دوكيومون تاع الناس اللي يخدموا معاك وانت باسكو صاحب التوفيق ولا شوفير تاعو ولا نسيبو كاع الخرخريفات هادو عيب عليك تحب tu veux rentrer tu veux juger général Toufir juge le sur un dossier sérieux sur des faits avec une justice professionnelle avec une justice de professionnelle et indépendante. Ana ok. Amma bach t'hasbo parce que Gaïsa d'ahma kanchi t'faham ha ha d'aïe. Kif kif. Même ou l'adr Gaïda, m'hakmo homen yom. D'ailleurs, l'homme yestien. Yakhouya, s'ils ont fait quelque chose, ils khalso. Bessah dans un procès équitable. Mais si parce que, si bach t'habbo d'akhna homen habs pour se venger contre leur père. Parce que bébé en qui kanala dit d'un homme akhdr toulouche, t'es d'inna ou l'ouladou. Ça, c'est pas de la justice. Ma vision des choses, c'est qu'il faut construire un État. Il faut sortir du diktat des égos personnels et du diktat des intérêts claniques et du diktat des idéologies basées sur le pouvoir des uns contre les autres pour construire un État. Il est temps, Ejma'a, de penser l'État algérien. Je vous remercie énormément. Je sais qu'on a été un peu lent pour vous, mais c'était un dossier qui était passionnant. Il fallait vous dire certaines vérités. Telle est la vérité de l'affaire du général Hassan. Tel tout ce que je vous ai raconté, nous avons recoupé, nous avons détaillé, nous avons consulté toutes les sources les plus indépendantes et les plus sûres et celles qui ont eu accès direct à ce dossier-là. J'espère que la vérité continuera à éclater, la vérité éclatera
au grand jour que tous les Algériens sauront la vérité. En attendant, partagez notre émission s'il vous plaît, faites-la circuler et n'oubliez pas. Yelham babakom, khtonam les clans, khtonam les intérêts personnels, khtonam les agendas qui sont basés sur les intérêts mercantiles. Apprenons à construire un État. Apprenons le changement, mais le vrai changement. Le vrai. Pas le changement de made in Khoroto, les mhabili dilo fil bled. La confiance, comme yajma'a, yatekum saha, ou kawa la khayur, dubakum ala rouhtikum.